Jisu Kristo ka amyan pa arwaya, kapyo ja pa pinu mempe kai pa sansa nem palo komo ngunum jala selo aloni timi bidu. Selo ngunu Psalms number 90 verse 12 sim kakasa so ludo teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Moses so pinu mi prayer kudo no ngi mi myod myolo mi ayapa mulu lado pa yamo pe alna alo so ngi mi hela mula yala sancha do pa hala ludo. Hopa ngunu myolo English pa time ludu. He empe ngunu pa sangolena important do. Huna myolo mi ayapa mulu lulu dunu. He kami ayapa sampai chadu. Huna myolo mi ayalena mulu mapa mugolugo mulu mapa. Ayama no mupa lupa sudunu. He alipare alapare sudu. Hopa ngunu hempe hendi kendo. Jije ngunu kedia pion dula tarhengka ko sesi aji na atang ngunu ka mipe mo mika aliao mi lilo lidu Februari pulo dodu ho lima pa ada lici la dude dula la alolo pu ayo pu ko la April men cikau ali alo mi lilo li kadula asu tadu ho ngunu anu wa ma tante puri likhne mena tante June, July hokla school college atang kuli hokla apa puri mi pucha bempa dola la puri kamu dulu ko Februari Machi ka empe puka sedo mulululak mapa pel ko nya tada ho pangunu mi jije probab ka Chapter 10 verse 4 lutolado huna asuale dunu hu aroduka huna kerandu nu himingo duka halutolado asuale ne ngunu myolo mi belu bima pa mupa mujasudu ayaman jagao netampa pe lelukoda tachene TV kade alokan ayokan kapasnya da tachene mobile khede alokenum ayokenum khepasnya da tachene insman ila musmane mula menyada tachene gya apa sela gya de aji apa atau soko sode sopa setela mupa senyada ho tachene myolo mempe apa mululu jajela mudi mulula aliao lilo lidu jali ho puri likhi mene te anyaro mempe apa puri pare mucha bala miu khning ko ne pa sancha do Hopa mula jangunu seka bers ka tongsen ni kenya nim tagesa myolo pinika binin kone ke pinika binin kone mi pinu ngunu mi ne tampa na sancha kene pa mi waya kone pa sancha kene pa endo ne tampa mula ja sancha la kedia pion te Christian pa jalo katinan kone pa dudupa ho ngunu baki halugra ho jalo Katina ne lutina ne kone miu aya kone pa sancha dupa homla ja sloka tonse ne mkhenyo ne mempe aya patagala myolo mi pinika henko mululu la ada rida ami ai mempe aya pakapa dupa asukun madupa homla ja mislo pinu yang kincho pinika arwa do kincho amen